Hello. Sade. Phai tongo tabuk mare naising tongdi. Ama ang mare sombai kisa yango thentwrwi chai phaigina. Boro thana thana hin tongja bukhuwa, phungai khe berainani, saring khe berainani, pora lekha pora wai jiphan bwkha riliya gaja berainani mang sal brum brum, datin phaide ayang no phaide hinjak na. Thani datin phaide yang samung rok pailaiya yang nogo mo, samung rok phano khaichok rinai kire khe phano. Mare tang tang pas phailiya. Nang kola khaiya. Khaiya ko mare ta lekha pa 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 pa. Iko sa mare sa. Phaima da balokha mare. Mare sokpa dikha. Nang nai balokha. Ama lai suka mare le suka ta se lekha ba. Ako phaidi sa suka da. Iko ya pe pura phaidi ba. Pura haino ko. Ko lama o jale chalo. Nang le suka no ma. Ma no. Pa, mare songba phaini hin samani. Ai ko. O thentwrwi chalano. Iko thentwrwi chalano phaini hin sabla se. Phaini ba. Ore. Thentwrwi chalano muchung kha. Call khaini gnam. Toni mare call khaini gnam do. Call khaidi ma da de. Leo. Call khai tongo, tongre call sing ye mo. Oh. Biko iko chwng thentwrwi chala sopai khe ble. Bo jaga. Oh, sopai nai nai tongkha ta. Oh, da akon khaide. Mo de ara kon thentwrwi kisa khande. Mole maglak ta ya rang bo. Oro khum kaimano sombhob da. Mo buphang tole tor khana. Kaya. Wa, ton tor kha. Biko mare song phanya ko te buphuru phanya ne. Phanya ni hin sawi ko nok ni nongkhor ka hin sawi. Thaisingo. Lekha ble. Kai. Nung le punja bora hai te sakha Narendra Modi. Ba, yar ang ba aswk le. Phurui tokha. Yar to te ate rok ta sadi. Tam maya tongla, hamjak si tong hwnkhe nini mare. Mare nung masa thangya, ang nang khe do, ang ang. Nung ma tik ta sadi osoi. Yar khe yar. Ba. Nang uni dang bo. Da ko abo to dine nung bo ano aswk sitra rok hinwi ta sadi ta. Punja bora hai nung phaya, kasi buri maya. Lachi mai chang kha. O yar nung ano lachi mai cha khai kya. Bono osoi twi phaijago. Aptini kok ya bele ya. Buji di ta nung buji ta ano masa. Buji o nono rine. Biko le. Sopai ma da balok bai kha. Balok kha sopai ma nung nok se lewi tong hai cha. Lekha tei kisa. Da kon. Akon khare yalok ti o jaga. Oro no hwnkhe nwng kwlai sina ta. Hwnkhe, mane ang nono kok thaya sawan ta. Sare. Joja joli no hinna nwng. Joli ya sare. Nwng wngko buphuru rogo thana hin tong bang bo khe. Thangan ta jora tong hodi de. Jora ba tongo tongo hinmani jora ba thango phai ko. Tabuk 24 paikha, tabuk 25 paikha. Jora iko tebo thangrwk thangrwk boyes bo wng thangnai bwle. Jora to abo tongo no, hai phanta akon, nwng nok rogo khe sasakhe. Sajak ya ko. Khe nok rogo saima khe ba sao ta. Sawa ta, jora tong bwle. Jora tongo abono, hai phano. Sawi yakoi kaijakma khe ba chao ta. Ako ang nogo thangsin ta. Ba, aswk malaya balok sukha. Ta aswk dati thana muchung kha bo. Kunu kam rok tong nogo. Kwrwi. Hingkai kwrwi hingkai tamo aswk dati thana muchung kha ba. Aya amano ang berai ni hingse hai payo. Oh, da kon hingkai. Wngkha nogo thang, nogo sogwi khe call khaidi. Da kon tata. Tata. Yar bai malangya phainai rok kusu naisuk le ang line mare nai. Oh, yar phaikha? Phaiya. Wah, yar. Mare bo naithok lasa tamo salai khala. Salai khe o nok rok ni ta mane buru kaijakna rok abo rok salai. Adile salai ya ne ta yar bo. Sakhe ya. Nung kusu phatar tong phe yar. Ano masa ma bangne tini. Bangne bangne. Mo yar nung bai bo hindi. Hindi ko ya. Tongma tongma. Oh, di kubur chwng tangno nang nang thuk ya. Abo no ma bangne no. Selo ang mo mas ka sugar ko di ya tongo. Oi sala, i ko borom bwrwi sikla mangni phai tong le. Oh, de. O ba u yar ni bihirok se bile. Obo wngkha ni da yar Kunjua ni bihi. O kusum sumjak. Abo lasa. Abo u yar Kunjua borang bihi si. Ai mare, bwthaka de. O sabo mare hingke. O non no mare hin hwn mata. O tam kam nang sadi ta. O bo yar Kunjua bura bai malaina phaiphuru abo ang siniya da logi ni. Bo yar Kunjua bura. O waisa o bo o thendri tola malai phainai rok le. O bini mung Kunjua bura di bo. Abono number khe swngma da mano hinta nini. O nung ta hai sa number no. Abo tong ta ulo salaiya na. Bwkha bisingni kok rok no. Abono ri da mano. Nahar di ta. Da ko hwnkhe number khe kwlangkha de. Kunu ya tong thu, kunu ya bole number ri phano mare. Da kon hambai jo mare. Ha, kumui khe, kumui, kumui. Himsi de sol. Thalai mangkha. Phadi ma tan le tong aro. Buting khe number da mam khe. Sing rok sani kunu mama ya tong kumui. Pa nan boi de wanai tu. Hai, musuk tei sari kaisa number rwda khai. Salni suma naigra sina. Moro kwthak ma khaisina. Hello. Hello. Sare. Nogo sogwi ya khode? Tabuk station ni lama o bwthak tongo leng sokha hinwi. Tak bora sogwi ya kho? Sogwi ya kho, lama se bwthak tongkho. Hwnkhe nwng buphuru than le? Tabuk thang sinai kya. Gari nogo thani ako? Chwng je samani do, malai phuru. Da ako ni khe toni khe nogo thang call khaidi da. Ako. Mo ani yalung se call ma khaigra nai. Call is speaking to someone else. Hi. You can wait or call again later. आपने जिस व्यक्ति को कॉल किया है, वह अभी दूसरी कॉल पे। O, kono khaiya, haino aswk tongo lama kinaro. O, chaya kho. Nwng khai hingo. O. Tei se call khainai. The person you have called is speaking to someone else. You can wait or call again later. Bui rok bai kok sai tongo. आपने जिस व्यक्ति को कॉल किया है, वह अभी दूसरी कॉल पे व्यस्त है। Malaiya ta jiti no. Am nono nukya baluk suka bile. Malai khai salaiya ta kaham hamya. Wngkha ang call khaikhe. The person you have called 1 ghonta kai thangkha. Tamo kok sai tongsa se. आपने जिस व्यक्ति को कॉल किया है, वह अभी दूसरी कॉल पे व्यस्त है। कृपया प्रतीक्षा करें या कुछ समय बाद कॉल करें। The person you have called is speaking to someone else. You can wait or call again later. आपने जिस व्यक्ति को कॉल किया है। Akon toni kha do lo kok salai si wano. Call back di ne kina kho. Hello. Sare. Sabai aswk waiting tongsa. Dolo bai sing le. Ba aswk gonta kaisa rok kok sao. Hani salai khe ta. Ang le tema sarok bai se gwdal khwna rok hini uansuk tongma bwla se. Gwdal le dolo bai se sao. Ang uansuk uansuk phaimaya teibo thokaiyo. Na obo nana se kolok ta khai sidi. Ang nogo thangjago. Tangwi. Kono ya phan ta ani ta porna jora bwla. Nwng ta phai tamo aswk rok se agi rok ba. Ang koma se hin sao. Nwng ba agi rok khai Nogo sawi thana rok hinwi sablasa, hwnkhe tabuk khai call rok ta khaidi rok. Call ta khaidi tonka. Bo. Nidra.